Pnawn da bawb a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar ysgrifennu portread ac yn cael ei gyflwyno gan Dafydd Mos o Brifysgol Aberystwyth. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd Dafydd yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ag ateb, Q&A, a fe wnawn ni'n gorau i'ch ateb chi. Fe welwch chi bod y ddolen yn yr adran cwestiwn ag ateb. Os ydych chi'n hapus I adael eich enw a'ch gyfeiriad e-bost, byddwn ni wrth yn bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ag unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr iawn, Dafydd. Draw ata chi. Diolch yn fawr iawn, Meleri, a diolch am y cyflwyniad. Felly, beth dwi'n mynd I wneud heddiw yn gyflym iawn am ryw 20 munud yw edrych ar siwt I lunio portread, siwt I greu portread o berson cig a gwad ar gyfer eich aroliadau chi, pan I chi yn creu a pan I chi yn gwneud gwaith cwrs ac yn y blaen, sut I lunio portread o berson. Felly, dwi'n mynd I roi rhywbeth bach chydig luniau lan I chi nawr. Dwi'n mynd I ddangos cwpl o luniau I chi. Byddwch chi'n gwybod beth yw'r lluniau yma, gobeithio, neu falle byddwch chi wedi gweld rhai o'r lluniau yma. Felly, yr un cyntaf yw honna, sef y Mona Lisa. Pidwch I gyd gweiddi ar yr un waith, y Mona Lisa gan Leonardo da Vinci. Mae'n gwenu ychydig bach fyna, dwi ddim edrych yn hapus a dwi ddim edrych yn drist, ond y Mona Lisa yw hwnna gan Leonardo da Vinci. Falle un o'r darluniau mwyaf enwog erioed o berson. Un o'r portreadau mwyaf enwog. Yna, y sgrech, The Scream gan Edvard Munch, person mewn gwewyr meddwl ddim yn gwybod, wel, ni'n gallu gweld pa fath o deimladau sydd gan y person hwnnw. Mae'n amlwg bod yn ofni am rhywbeth neu dwi ddim yn hapus yn sicr, ond mae'n sgrechen fyna. Yna, mae gyda ni gerflun, falle bod chi ddim yn nabod y cerflun, ond un o gerfluniau enwoca yr hil ddynol, sef Dafydd gan Michelangelo. Rhywun edrych lawr I drwyn o bosib ar y bobl sydd o dan fe. Mae'n edrych lawr ar y bobl sydd o dan fe. Mae'n gerflun anferth. Ac yna darlun o, wel, Hamlet, darn o waith astudio ni pan o'n I flynyddoedd maith yn ôl, ond tywysog Denmark sydd mewn gwewyr meddwl, mae wedi ffeindio rhywbeth ofnadw mas am I ewyrthau a'i dadau, ac mae mewn gwewyr meddwl, dwi ddim yn gwybod beth i'w wneud. Felly, un o gymeriadau dramatig mwyaf llenyddiaeth Saesneg, Hamlet. Felly, mae ydych chi Mona Lisa, mae ydych chi'r sgrech gan Munch, mae ydych chi David gan Michelangelo, mae gyda chi Hamlet. Beth sy'n digwydd yn yw bod ni'n gweld darluniau a cherfluniau a darnau o ddrama o bobl. Ac mae yna portreadau. Yn eitha amrwd, mae yna portreadau yma. Ac yn ola, mae gyda ni un o portreadau enwoca yr iaith Gymraeg, sef portread o chwaer a dau frawd, Martha Jack a Siancog yn Caryl Lewis. Be sydd gyda chi yw darlun o berthynas pobl a'i gilydd. Pobl I ni'n gallu credu nhw. Ac achredwch chi byth, mi allwn ni gredu yn y person yma. Mi allwn ni gyd ymdeimlo rhywfaint gyda hi. Mi allwn ni gyd ymdeimlo gyda'r person yma sydd mewn gwewyr meddwl. Mi allwn ni gyd ymdeimlo gyda Dafydd, Michelangelo, ac mi allwn ni gyd ymdeimlo gyda y gwewyr meddwl mae Hamlet ynddo fe. Mae tywysog yw mi allwn ni gyd ymdeimlo gyda fe. Mae yna rhywbeth sydd yn gyffredin I ni gyd
ymysg yn ddyn nhw I gyd. Mae yna rhywbeth yn gyffredin yn y tri yma, rhywbeth I ni'n gallu uniaethu gyda fe. Ac oedd Meleri yn siarad neithiwr am ddrama drwy gyfrwng barddoniaeth, am frenin y brenhines, Siwan neithiwr. Ac mi oedd Meleri'n sôn am sut mae brenin neu tywysog a thywysoges oedd y ddrama amdani. Dyn ni'n gallu cydymdeimlo gyda'r bobl yma, pobl o gig a gwaed. Felly wrth lunio portread, beth sy'n rhaid ni gofio ar y cychwyn cyntaf, beth sy'n gyffredin am bob un o'r portreadau yma ydy, mae pobl ydyn nhw. A pan I chi yn creu portread yn ysgrifenedig, cofiwch y peth cyntaf I chi'n disgrifio pobl. I chi'n disgrifio pobl falle byddwn ni'n eitha cyfarwydd, neu elfennau o bobl byddwn ni'n gyfarwydd gyda nhw. Ac mi fyddwch chi yn disgrifio'u teimladau nhw, mi fyddwch chi'n disgrifio'u syniadau nhw hefyd. Ac wrth wneud hynny, beth sy'n rhaid I chi cofio, yn lle defnyddio brwsh, paint neu gamera, I chi'n defnyddio geiriau. I chi'n portreadu trwy ddefnyddio geiriau ac ymadroddion a disgrifiadau sydd yn mynd I ddod, sy'n mynd I greu person byw I ni. So dyna'r peth pwysig, bod chi'n meddwl ac chi'n cofio bob tro I chi'n disgrifio pobl. Okay? Chi'n disgrifio pobl o gig a gwaed. Felly, mae modd gwneud hynny mewn ffordd sydd ddim yn chwit-chwat a dros y lle I gyd, ond mi fedrwch chi wneud hynny mewn modd sydd yn eitha a method iddo fe, sydd â ffurf pendant iddo fe. Sut dylech chi fynd ati I lunio portread o berson? A mae yna 5 elfen fydden ni yn edrych arno fe. Felly, elfen gyntaf yw eich bod chi'n dechrau gyda'r ochr allanol, y disgrifiad hwnnw o berson o'r tu allan. Okay? Bod chi'n gallu gweld, mae yna adroddiadau neu mae yna arolygiadau wedi gwneud astudiaethau sydd yn dweud pan ni'n edrych ar berson, pan ni'n gweld person am y tro cyntaf, I ni'n rhyw fath o benderfynu pa fath o berson yw neu hi, hyd yn oed cyn clywed dim byd amdani nhw. Rhywun yn gweud mae rhyw 70% o'n penderfyniad o siwt ni'n edrych ar berson yr ochr allanol sydd yn bwysig. Felly, newch yn siŵr bod eich disgrifiad chi o'r ochr allanol, siwt maen nhw'n edrych. Newch yn siŵr bod hwnnw yn lliwgar, yn denu y person, y darllenydd mewn i'ch disgrifiad chi. Newch yn siŵr bod chi'n rhoi sylw I rai nodweddion hynod arbennig. Falle bod eich person chi'n edrych yn ddigon cyffredin, os yna rhywbeth wahanol amdano nhw. Os yna rhywbeth sydd yn amlwg yn wahanol amdano nhw. Felly, soniwch am yr ochr allanol, ond edrychwch am y pethau bach yna hefyd, sydd yn wahanol. Newch yn siŵr bod chi'n rhoi sylw I deimladau a syniadau person. Be maen nhw'n feddwl? Pa fath o bersonoliaeth I nhw? Odi chi'n gallu disgrifio hwnnw a rhoi hwnnw I eiriau? Soniwch am eu diddordebau nhw. Falle bod hwnnw'n darlunio chydig bach yn fwy o pa fath o berson I nhw. Ac yn ola, newch yn siŵr bod chi'n cynnig diweddglo perthnasol yn sôn am y person ac yn cloi'r person yna unwaith eto. Okay? Felly, be dwi'n mynd I wneud yn ystod y sesiwn nawr yw ceisio edrych ar 3 darn o waith lle mae rhywun wedi cael ei ddisgrifio. Felly, byddwn ni'n edrych ar fymgu, byddwn ni'n edrych ar dad, a byddwn ni'n edrych ar hen ddatgu. Okay? Felly, byddwn ni'n edrych ar siwt mae rheini yn cael eu portreadu. Felly, I ddechrau. Portread o famgu. A dyma beth byddwn ni'n wneud yw edrych ar bob darn. Felly, edrych ar y tu allan I ddechrau. Ac fe welwch chi o'r cychwyn bod sôn am wallt.
bod I gwallt yn wyn fel pob mamgu arall, felly mae'n debyg I bawb, yn delwedd ni o beth yw famgu. Ni'n gallu mwy na lai uniaethu gyda hwn straight away, gyda'r famgu yma yn syth. Bod I gwallt yn wyn fel pob mamgu arall, a'i llyged cyn lased a chlychau'r gog. Drwchwch beth mae'r person ma wedi wneud unwaith eto. Mae'n sôn am lyged, mae'n sôn am wallt, ond mae hefyd yn cymharu y darn, mae llyged I cyn lased a chlychau'r gog. A dyna'r union beth sy'n tynnu fi yn syth mewn I ddarllen hwn. Hynny yw, mae llyged I'n las, yn pefrio'n las. A I mi, mae'n unigryw. Yn llai na 5 troedfedd ac yn grwn fel balwn. Wel, yn sicr, nawr wy'n dechrau gweld y darlun ma'n syth. Mae'n grwn, chi'n gallu gweld siap ei chorffi. Felly mae gwallt gyda ni fan hyn. Maddeuwch I fi am yr ysgrifennu yma. Mae gwallt I fan hyn. Mae llygaid hi. Mae'n grwn, mae siap I chorffi. Bob dydd mae ffedog fach binc yn dyn am ei chorff wrth iddi goginio a glanhau. Does dim un fodfedd o golir, mae'n blin dy fi, mae yna gamgymered sy'n llafu yna ar ei chroen. Felly ni'n gweld croen llyfn dinam. Mae'n bron yn fel marmor o lyfn. Dim ond colir yr haul a'r awyr iach. Felly yn union syth, mae gyda ni ddarlun clir o'r person bach twt, gwallt gwyn, llyged glas. I ni'n gweld hi bron o bod yn syth. Mae'n defnyddio pethau fel cymariaethau cyn lased a chlychau'r gog fel rhan o'r disgrifiad hwnnw. Felly dyna mamgu, yr olwg a llanol. Beth am dad? Mae rhai pobl yn meddwl bod pob Cymro'n ffermwr, yn gwisgo cap fflat a hen ddillad a'i fola mawr a'i farf yn amlwg. Pan feddyliau I am Gymro, gwelaf ddyn mewn crys rygbi, dyn mawr cyhyrog a gwallt sy'n gweithio'n galed yn y pwll. Nawr te, beth mae'r person yma'n gwneud? Mae'n rhoi darlun I ni yn syth o beth mae rhai pobl yn tybio yw Cymro. Mae'n ffarmwr, gwisgo cap fflat a hen ddillad, neu mae'n ddyn mewn crys rygbi. Dyn mawr cyhyrog a gwallt sy'n gweithio'n galed yn y pwll. Felly mae dyn ni ddyn yn ddelwedd o lowr ac o ffermwr. Ond nid yw fy nhad I'n edrych fel un o'r dynion hyn. Mae'n fyr, ac I ni cael darlun o'i gorffen nawr. Mae ganddo wallt brown a golwg arno fel almeinwr. A beth yw hwnnw? Dwi ddim yn gwybod, ond mae golwg arno fel almeinwr yn ôl rhai pobl. Felly mae gyda ni ddarlun pendant o'r person hwn. Felly, beth mae'r person wedi gwneud yw cymharu ei dad a phobl eraill, neu sut ddyle pobl edrych. Felly, dyw ei dad ddim fel pawb arall, ond mae'n wahanol iawn. Felly, mae yna ffordd arall o ddisgrifio'n digwydd yn hyn. A wedyn, darlun o hen datcu. Petaech chi wedi nabod fy hen datcu, mi fyddech chi wedi syni bod rhywun fel fe yn byw yng nghanol cefn gwlad Cymru wedi gweld cymaint o'r byd a'i bobl. Un byr, unwaith eto, a chydnerth oedd e. Gwallt tywyll, felly ni'n cael delwedd o rhyw berson cryf iawn, gwallt tywyll di gyda'r un blewyn llwyd yn britho I ben. Mae rhai'n dweud fod yn lliw ei wallt, ond dwi'n meddwl mae gwaed Celtaidd pur oedd ganddo, oedd yn gwrthod gadael iddo lwyddo. Ac fod yn fyr ac ychydig yn rownd, sylwch chi bod y famgu yn grwn, ond modd hwn yn rownd. Fe oedd y dyn cryfa I mi eriod I nabod. Roedd ganddo ddwylo fel 2 efel. Mae'n gallu gafel mewn pethau a gwasgu nhw. Yn gallu troi sgriwiau bren heb ddefnyddio'r un sgriwdrifer. Felly, mae'r person yma ddim jyst wedi disgrifio lliw I wallt lliw pa fath o gryfder oedd gyda fe, ond hefyd bod e'n fyr ac yn rownd a bod efe ddwylo fel 2 efel, fel faes. Ac yn gallu gafel mewn pethau a gwasgu pethau. Felly ni'n cael disgrifiad o berson fel hen datgu. 3 disgrifiad gwahanol, ond bob un nhw yn canolbwyntio ar yr olwg a llanol. Felly dyna'r elfen gyntaf, canolbwyntiwch ar yr ochr a llanol. Sori, cyn mynd ymlaen, beth fyddai'n gofyn I chi wneud hefyd yw, ar ôl clywed y 3 disgrifiad yma, beth byddwn ni'n gwneud wedyn yw gweld, neu beth dwi'n mynd I ofyn I chi wneud yw, pa fath o farc byddech chi'n rhoi
i'r 3 disgrifiad. Fel cyfanweithiau, siwt byddech chi'n marcio nhw. Mae'r tad wedyn, nid oes acen gref gan fy nhad na llais dŵn. Mae hwn yn rhywbeth sydd yn arbennig am y tad. Does ganddo ddim acen gref na llais dŵn. Nid yw yn gweithio mewn pwll glo nac ar fferm. Nid yw'n byw mewn pentre bach del lle mae pawb yn neis ac yn siarad Cymraeg. Hyn oll, mae'n Gymro go iawn. Felly, sylwch beth pa fath o dechneg mae'r person yma'n defnyddio. Nid yw. Nid yw, unwaith eto. Felly mae'n negyddol, mae'n dweud, dwi ddim yn gwneud hwn, a dwi ddim yn gwneud llall. Does gyda fe ddim acen gref, dwi ddim yn gweithio mewn pwll glo, dwi ddim yn byw mewn pentre bach del. Ond eto i gyd, mae'n Gymro go iawn. Okay? Mae'n Gymro go iawn. Y dasg yn y cyswllt hwn oedd llunio portread o Gymro, neu o Gymro go iawn. Felly, lluniodd y person yma lun o'i dad e. Felly, sylwch, nid yw. Gyda'r hen datcu, mae'n sôn am roedd acen grif Sir Gyfyrddin ganddo. Iddo fyw yng Ngheredigion am dros 60 o flynyddoedd. Rowliau bob ac fe allwch chi glywed rowliau bob fel motorbike yn twymo, ac roedd ei lais cyn ddyfned a phwll glo, cymharu fe. Bod ei laisau cyn ddyfned a phwll glo. Chi'n gallu clywed, oedd e lawr fan hyn rhywle. Pan siaradau chi, roeddech chi'n teimlo bod rhyw ddeiargryn ar fi'n digwydd. Felly chi'n clywed oedd popeth yn siglo pan oedd e'n siarad. Rhywbeth falle oedd yn unigryw am y person hwn. Bod e'n hen ddatgu, bod e'n rownd, allwch chi weld lot o hen ddatgus yn rownd ac yn sgwar ac yn gydnerth, ond oedd hwn, y person yma, a digwydd bod o'n i'n digwydd adnabod y person hwn, ac mi oedd llais dwfwn lawr fyna yn dwfwn iawn gyda fe. Felly, nodweddion eraill, chi wedi disgrifio'r allanol, chi wedi disgrifio rhai pethau arbennig am y person hwn. Yna, chi'n sôn am ddaliadau y person. Nawr, i fi, mae'r person yma, mae'r disgrifiad ychydig yn bach yn wan. Mae gan fy nhad syniadau cryf a theimladau cryfach byth am Gymru. Mae angen mwy yma yn does. Mi fydden ni'n dweud, os ych chi'n mynd i sôn am syniadau cryf a theimladau cryfach byth. Wel, beth yw'r syniadau cryf yma? Beth yw'r teimladau? Mae eisiau ehangu, mae eisiau dyfnhau y disgrifiad fan hyn. Mae jyst dweud bod ganddo fe syniadau cryf a theimladau cryfach byth am Gymru. Mae'n ychydig yn rhy arwynebol. Yeah? Dyma lle ddylech chi fod yn disgrifio pa fath o deimladau sydd ganddo fe, pa fath o syniadau. Beth yw nhw? Beth yw'r syniadau yma? Beth yw'r teimladau cryfach byth? Neu sut mae'n dangos y teimladau cryfach byth yma am Gymru? Mam-gu. Mae mam, na mae hwnna'n eitha amlwg, mae mam, felly oedd yn trwy i galw hi'n fam ac nid mam-gu, mae'n dangos rhyw agoesadrwydd, person o'ch chi'n gallu closio atyn nhw. A dyn ni'n gallu gweld y person yma, neu dyn ni'n gallu clywed hi flynyddoedd maith yn o'r bobl cwm. Roedd yna gymeriad yn nhw magu post. A bob tro wy'n darllen y darlun hwn, oedd magu post yn dod i'r meddwl. Chi'n gallu gweld rhyw berson. Oedd yn gwybod hanes pawb yn y pentre. Nad yw ei braidd yn gadael y tŷ heb blaw am ddi sydd i fynd i'r capel wrth gwrs. Nawr te, oedd hi'n gwybod hanes pawb, felly yn amlwg oedd yna glonc yn digwydd, ac chi'n gallu, fel bydde unrhyw fath o buzz yn join the dots. Chi'n gallu gweld, reit, mae hon yn lico clywed clonc, mae'n lico clywed stories. Okay? Y marn mam a nawr te, nid oes hawl gan unrhyw un gael plentyn tu allan neu tu fas i briodas. Wel, nawr te, mae mam neu mam-gu, mae ganddi ddyliadau pendant yn does e. Mae ganddi ddyliadau sydd falle yn sownd wrth fynd i'r capel. Dyna'r ffordd mae wedi byw
I bywyd I. Does dim hawl gan unrhyw un I gael plentyn y tu allan I briodas. A mae'r person sy'n disgrifio hwn, boes bach, mae wedi neidio, mae'n mynd o'r fymgu draddodiadol yma, mae ganddi ddaliadau cadarn iawn am rai pethau, fel y moesau yna o gael plentyn y tu allan I briodas. Dim hawl da chi'n neud hynny. Felly, mae rhywbeth diddorol iawn am fam fan hyn, am ymgu. Ac yn ola, gyda Dydci, dyn ni ddim yn gwybod, does na ddim disgrifiad fan hyn o beth yw ei syniadau fe a'i deimladau fe. Ond mae yna ddisgrifiad eangach. Ond iddo setlo fel perchenog bysiau yng nghefn Gwlad Ceredigion, roedd hefyd wedi bod yn filwr yn ystod yr ail ryfel byd, a gwelodd rai o erchyllderau y rhyfel hwnnw, ac ymladdodd yng Ngogledd Affrica, yr Eidal, Ffrainc a'r Almaen. Ac y gallai y profiadau ofnadwy yma fod wedi profi'n ormod iddo fe. Roedd wastod yn eich cyfarchu a gwen fawr. Ac mae hwn yn disgrifio, mae gwedd allanol sydd ganddo fan hyn, mae rhywbeth o'r tu allan I chi'n gweld, mae hefyd yn dweud tipyn am ddaliadau'r person. Mae wedi gweld pethau ofnadwy yn ystod I fywyd wedi gweld erchyllderau y rhyfeloedd yma. Ac eto I gyd, mae'n parhau I fod ag agwedd bositif. Mae'n barod I weld chi, I wenu arnoch chi pan mae fe'n gweld chi am y tro cyntaf. A o beth dwi'n cofio am y person yma, mi oedd wastod yn eich cyfarchu a gwen fawr. Felly, falle dyn nhw ddim yn disgrifio teimladau fel sech chi'n neud mewn rhestr, ond mae'n gwneud hynny mewn ffordd mwy cyfrwys drwy ddweud bod e'n cyfarchu a gwen fawr, person positif iawn. Yn ddiddordebau. Unwaith eto, mae ddiddordebau fel Cymro yn cynnwys rygbi. Nawr, mae'r person yma wedi dweud bod e'n hoffi rygbi, ond beth mae'n mwynhau am rygbi? Dwi eisiau gwybod mwy. Mae dweud bod ddiddordebau fel Cymro yn cynnwys rygbi. Mae eisiau ehangu. Mae eisiau defnyddio fel rhywbeth o concertina fawr. I chi wedi bachu'r syniad yna o ddweud bod diddordebau yn cynnwys rygbi ganddo fel Cymro, ond hefyd, beth allwch chi ychwanegu at hwnnw? Beth allwch chi ychwanegu at hwnnw? Mae myngu, wel, ni'n gwybod straight away, beth mae myngu'n hoffi wneud? Coginio. Wrth I bodd yn coginio. Does dim ots pa awr o'r dydd yw I, mae yna arogle ffres bara, neu rockets, yn dianc o'r Rayburn. Gair da, Rayburn. Mae yna arogle ffres bara neu rockets yn dianc mas o'r Rayburn. Dyletswydd ei theulu yn ôl myngu, ac mae yna hiwmor fan hyn. Dyletswydd ei theulu yn ôl myngu yw galw i'w gweld bob dydd a stwffio ei boliau nes I bod yn methu a chodi o'r seddi hen ffasiwn. Mae'n ddyletswydd. Does dim dewis gyda chi. Does dim dewis ac unwaith eto, mae rhywbeth fan hyn yn y disgrifiad o'i diddordebau o'i diddordeb o greu a phobi bara neu creu neu gwneud rockets. Yn y disgrifiad hwn, I ni'n gweld person sydd wrth I bodd yn cael pobl o gwmpas y bwrdd, o gwmpas y gegin, yn siarad, yn hel clecs ac yn y blaen, ac yn clywed beth yw'r storiau diweddara. Dyletswydd ei theulu. Dwi ddim jyst yn rhywbeth sy'n rhaid nhw'n gwneud bob nawr ac yn y man, ond mae'n ddyletswydd. Rhaid I chi wneud yn ôl myngu, yw galw gweld bob dydd a stwffio'i boliau nes I bod nhw'n methu a chodi o'r seddi hen ffasiwn. Mae yna bobl mowr a sgwar yn perthyn i'r teulu yma hefyd. Allwch chi ddychmygu yn llawn bara, llawn rockets, llawn picer yma. Yr hen Dydci oedd I ddiddordebau'n eang o'r rygbi a phêl-droed I ganu gwerin a chofio limrigau ar ei gof a medru
dweud y limrigau hynny wrth bobl hefyd, a mwynhau gwneud. Medrai fe hyn ac i drafod amrywiaeth eang o bynciau, ac ni byddech chi fyth yn ddiflas yn ei gwmni. Felly, rhyw ddisgrifiad bach mwy, dwi ddim mor gydd y disgrifiad yma. Mae diddordebau eang dy fe. Rygbi a phildroed, can i gwerin a chofio limrigau ar ei go. Felly, oedd e'n hoff o lot fawr o bethau. Ac oedd e'n berson o chi'n gallu troi ato fe a siarad am amrywiaeth o bynciau. Okay. Felly, rhyw ddisgrifiad digon straightforward sydd fan hyn. Okay. Ac i chi'n gorffen. Nawr, ydych chi'n cofio gyda'r disgrifiad yma'r tad, oedd i'r person ddisgrifio syniadau a theimladau. Oedd y disgrifiadau yn eitha, doedd dim lot iddyn nhw. Oedd yn sôn bod y person hoffi rygbi fel Cymro go iawn, ac oedd dyfa lot o ddiddordebau hefyd. Felly, oedd fawr ddim wedi cael ei ysgrifennu am yr ochr yna. Ond mae'r diweddglo yn ddiddorol iawn. Achos mae'r person yn mynd nôl i'r dechrau. Chi'n cofio ar y dechrau, mi soniodd y disgrifiad am dyw e ddim yn edrych fel eich Cymro arferol. Dwi ddim yn edrych o ffarmwr. Dwi ddim yn edrych fel glowr. Dyna'r darluniau mwyaf falle stereotype o beth yw Cymro. Dwi ddim yn edrych fel yna. Ac mae'n gorffen trwy ddweud, byddai rhai'n dweud, na all fy nhad fod yn Gymro go iawn, am nad yw'n siarad Cymraeg. Nid yn unig dwi ddim yn edrych fel rhywun sy'n dod o Gymru, ond dwi ddim yn siarad Cymraeg chwaith. Ac ydy yn Gymro wedyn, wel, mae hwnna'n ddadl ac mae hwnna'n drafodaeth arall yn diwe. Ond nid hynny sy'n gwneud Cymru. Ac mae'r person yma, dyn ni'n mynd nôl i'r nid eto. Nid hynny sy'n gwneud Cymro. Ac mae'n bendant yn dweud hwnnw. Mae'n credu taw Cymru yw'r wlad o'r yn y byd ac mi fyddai o fewn rheswm yn barod i wneud unrhyw beth dros y wlad a'i phobl. Felly, nad yw e'n siarad Cymraeg, mae ei deimlad a'i gariad tuag at y wlad yn holl bwysig. Hyn yn fy marn i yw beth yw Cymro go iawn. Rhywun sy'n caru ei wlad, a mae'n gorffen gyda un gair, wlad garwr. Ac os yna rhywbeth sydd yn achub y portread yma, yn gwneud y portread yn un da iawn i ddarllen, y paragraff ola yma yw e, lle mae'n sôn ac yn gorffen gyda'r un gair yna, gwlad garwr. Beth am gi? Ni'n ôl i Gymru unwaith eto. Cymru yw dechrau a diwedd y byd i Myngi. Pe byddai'n nghanol llon stafell o Saeson yr un oedran ni, byddai'n sefyll allan. Myngi. Falle yn y beth byddai'n dweud, yn y ffordd mae'n hel clecs ac yn cloncan, ond hefyd y ffordd mae'n edrych o bosib hefyd yn fyr ac yn grwn a ffedog a gwallt gwyn a llyged glas. Mae'n meddwl yn Gymraeg ac yn ei nabod beth dwi'n cofio o fy hen, o fy mam gi. Mae'n meddwl yn Gymraeg, yn edrych yn Gymraeg, ac mae'n gariadus ac yn caru ei hiaith. Felly, mae dyn ni ddisgrifiad o fy mgi fan hyn, eitha llawn, ond i grynhoi'r holl beth, mae hi yn Gymraes, mae'n berson Cymraeg, a mae'n siarad yn Gymraeg, meddwl yn Gymraeg, mae popeth yn Gymraeg iddi. Felly, mae'n berson unigryw. Ac yn ola, mae'r person sy'n disgrifio ei hen ddatgu. Felly mi, na chefais o'n ychydig blynyddoedd o'i adnabod o'i gwmni, roedd yn hen ddatgu yn holl bwysig. Felly mae'r person yma, mae'n amlwg bod yr hen ddatgu wedi marw, dwi ddim gyda ni bellach. Roedd ganddo ddaliadau clir, a bron y buaswn yn dweud ei fod yn heddychwr, yn rhywun oedd yn gwrthwynebu rhyfel, iddo ymladd mewn rhyfel gweidlyd. Felly mae gyda ni ychydig mwy o sylw i'w ddaliadau fan hyn. Rhywun oedd yn gwenu, rhywun yn hapus am bopeth, ond hefyd oedd yn
gwrthwynebu rhyfel. Ac unwaith eto, dwi'n siŵr bod fi'n nabod y person yma'n reit dda, ac oedd y person wastad yn dweud, baswn ni byth yn mynd i rhyfel. Oedd yn sicr, doedd ddim falle mewn enw yn heddychwr, ond o ran ei brofiadau fe yn sicr, roedd e wedi troi yn heddychwr. Roedd yn dda gen i mod i wedi adnabod, ond am ychydig, a fy mod wedi pontio'r cenedlaethau gyda fe. Felly os feddyliwch chi bod y person yma, bod i thad a'i mam hi, bod i mewn giaith at ci, a bod i hen dat ci wedyn falle yn 80, 90 o flynyddoedd yn hŷn na hi, a bod i wedi cael cwrdd â fe am ychydig flynyddoedd, ac wedi clywed ychydig bach o'i hanes, bod hi'n gallu rhoi delwedd a llun i'w gorff fe ac i'w ddaliadau fe. Felly mae gyda ni 3 disgrifiad yma. Mae gyda ni 3 disgrifiad. Chi sy'n marco. Chi sy'n marcio nawr. O edrych ar y portreadau blaenorol, y 3 dyn ni wedi gweld, sef y fam-gu, y tad a'r hen dat ci, faint fyddech chi'n rhoi fel marc allan o 10 iddyn nhw? Rhowch resymau dros eich atebion. Felly mae cyfle i chi nawr i edrych nôl ar y fam-gu. Dewch chi'n gael edrych nôl pa fath o berson yw hi. Mae'n berson rownd, gyda'i lyged glas, gyda'i wallt gwyn. Cofiwch am y disgrifiad yna o'r person, o'r ffedog yn dyn o gwmpas i chorffi. Y person sy'n hoffi clecs, sy'n hoffi stori, sydd byth yn gadael y tŷ, ond eto'n gwybod hanes pawb yn y pentre. Y person sydd yn mynd i'r capel bob dydd Sul. Sydd y daliadau eitha pendant. Sydd yn hoffi gweld pobl yn dod i'r tŷ ac yn bwyta i bwyd hi. Sy'n hoffi cael pobl rownd i fyta rock cakes a bara fresh, a does dim arogl gwell os e. Felly, a hefyd, sydd yn gymraes i'r carn. Pe byddech chi'n rhoi di mewn stafell o bobl yr un oed a hi yn dod o wledydd eraill, mi fydde hi yn sefyll mas. Disgrifiad cyntaf o fam-gu, faint byddech chi'n rhoi fel marc allan o 10 iddi. A pam? Rhowch resymau dros eich atebion. Beth am y tad? Y disgrifiad yma, dwi ddim yn edrych fel glwr, dwi ddim yn lawr pwll glo, dwi ddim yn edrych fel ffarmwr, a cap ar ei bennau a'i ddilladau just about yn ffito. Dych chi ddim yn mynd i weld rhywun tebyg i hwnna. Person byr, gwallt brown, sydd yn anhebyg iawn i bobl eraill. Mae'n disgrifio hunan fel Cymro, nad yw e'n siarad Cymraeg, dyna chi bwynt adleol. Dyna chi bwynt adleol unwaith eto. Rhywbeth chi'n meddwl, wel, dwi'n cytuno gyda hwnna. A wedyn, mae'n hoffi rygbi. Cofiwch bod yna ddarnau bach eitha gwan yn y canol. Bod ddim mor gryf â ni yn disgrifio ei ddaliadau fe a disgrifio ei ddiddordebau. Siwt byddech chi'n marco lawr am hwnna. Ond ar y diwedd, mae'n sôn bod e'n Gymro. A Cymro yw e oherwydd bod e'n caru'r wlad lle mae fe'n byw ynddi. Mae fe'n caru Cymru. A dyna sy'n gwneud Cymro go iawn. Bod chi'n wlad garwr. Felly dyna disgrifiad o'r tad. Faint o farc byddech chi'n rhoi mas o 10 iddyn nhw? A rhowch reswm unwaith eto dros eich ateb. Ac yn ola, yr hen dat ci. Y disgrifiad na o berson unwaith eto, sydd yn rownd ac yn gydnerth, gyda gwallt di sydd wedi cael ei liwo siŵr o fod, fel bod e ddim yn mynd yn llwyd, bod ei walltau ddim yn mynd yn llwyd, dwi'n gallu hanner gweld bod comb over gyda fe hefyd, bod e ddim eisiau colli wallt, bod e'n tynnu'r gwallt ar draws top i bennau. Felly mae chi'r person rownd, sgwar, cydnerth, sydd wedi gweld rhyfel, sydd ddim gyda ni mwyach chwaith, felly mae'r person yn disgrifio fe o beth oedd hi'n gofio fe. Ac wedyn mae gyda chi'r person rownd, cydnerth, cryf, dwylo fel 2
ebel sy'n gallu rhoi screws mewn I bren heb bod e'n defnyddio screwdriver. Mae da chi berson sydd yn unwaith eto wedi gweld rhywbeth sydd â diddordeb fel rygbi a canu gwerin a limrigau. Mae'n lyco pêl-drod hefyd, mae'n lyco bocsio, bod e ddim yn dweud e fyna. Mae e hefyd yn heddychwr, rhywun oherwydd I brofiadau fe sydd yn sylweddoli nad oes pwynt I ryfedd. Ac unwaith eto, mae yna bwynt o ddadl fyna hefyd. Mae yna rhywbeth sy'n herio chi pan chi'n meddwl am y person. Rhywbeth sy'n gwneud na'r person yn unigryw, sy'n gwneud I chi feddwl, dwi'n gallu gweld sut dwi'n debyg i'r person neu sut dwi'n anhebyg i'r person hwnnw. A'r person, yr hen datgu, unwaith eto, lle mae fe'n dod ac mae fe'n cyfarchu bob tro gyda gwen. Felly gweitha'r holl erchylltera mae wedi gweld, mae e'n cyfarchu ac yn hoffi chi ac yn gwneud I chi deimlo'n gyfforddus. Felly, 3 darn, meddyliwch unwaith eto ar yr hen datgu, faint ydych chi'n rhoi y farc mas o 10 i'r portread hwnnw. Wedi chi feddwl, dwi eisiau chi edrych a meddwl am dasg. Ysgrifennwch bortread o berson I chi'n adnabod. Gnewch gynllun sy'n dilyn trefn yr enghreifftiau uchod, so bod chi'n edrych ar ei golwg nhw. Y pethau allanol yna. Unwaith I chi ddisgrifio'r allanol, y pethau I ni'n gallu gweld, y llyged, y gwallt, y siap, cryfder o bosib, neu falle diffyg cryfder ar y tu allan. Meddyliwch am bethau sydd yn unigryw am y person. Pethau gwahanol. Fel fyddwn yn gweud yn ardal Llangeitho fan hyn, rhywbeth och amdanyn nhw. Meddyliwch beth sy'n wahanol. Drychwch ar y pethau tu allan, ond hefyd beth sy'n wahanol. Chydig bach yn wahanol amdyn nhw, sy'n gwneud nhw'n unigryw. Meddyliwch wedyn yn ail am eu syniadau nhw a'i teimladau nhw. Os yna rhywbeth arbennig yn yr hyn maen nhw'n ei feddwl, fel oedd y famgu yn meddwl am peidio cael plant y tu allan I briodas, yr hen datgu yn meddwl am mae heddychiaeth oedd y ffordd ymlaen, nid rhyfel. Y diddordebau, y rygbi, y coginio fel welon ni, y canu gwerin ac adrodd limrigau ar eu cof nhw. Felly pa fath o ddiddordebau gwahanol sydd gyda nhw. Ac wedyn diweddglo, rhywbeth sy'n mynd I adael ni reit ar y diwedd I feddwl, reit, byddai'n cofio hwnna, beth soniodd y bachgen am ei dad fel gwlad garwr. Beth sy'n bwysig yw nid bod chi'n siarad yr iaith, ond bod chi'n caru'ch gwlad. Am y famgu, gyda'i diddordebau hi, a beth sy'n gwneud hi, pe byddai chi'n rhoi hi mewn stafell o bobl o bob rhan o'r byd, mi fyddech chi'n gwybod mae Cymraes oedd hon. A'r hen datgu wedyn, siwt fath o I heddychiaeth beth oedd yn gwneud ein wahanol. Chi'n gorffen gyda rhywbeth cryf, diweddglo, perthnasol, reit ar y diwedd. A beth bynnag I chi'n ceisio portreadu. Bod chi'n ceisio portreadu Mona Lisa, drychwch arni, mae'n gwenu rhywfaint arnoch chi. Mae'n gwenu rhywfaint. Beth yw ei theimladau hi? Ni'n gwybod yn union beth yw teimladau'r person yma. Ni'n gallu gweld yn union sydd mae'r holl wewyr o'i cwmpas neu chwmpas hi. Mae'r person yma'n edrych lawr yn un, a rhywbeth eitha arichel amdano fe. Beth bynnag chi'n ceisio portreadu, neu chi'n ceisio portreadu person sydd yn y gwewyr meddwl yma, sydd ddim yn gwybod beth mae'n mynd I wneud â'i fywyd oherwydd y newyddion mae wedi cael ei ewyrth yn Hamlet. A siwt fath o berthynas, siwt fath o bobl sy'n cael ei portreadu gan Martha Jack a Sionco. Beth bynnag chi'n ceisio gwneud, pa bynnag fath o portread chi'n ceisio gwneud, ymarferwch Defnyddiwch y patrwm, y tu allan, y syniadau, y diddordebau, diweddglo. A meddyliwch arno fel method o ddisgrifio person pan chi'n gwneud portread.
Felly dyna gyd sydd gen i ofyn. Os oes gyda chi gwestiynau i'w gofyn, plis gwnewch. Mae modd gwneud hynny drwy'r system cwestiwn ag ateb. So os ych chi eisiau gofyn cwestiwn, plis gwnewch nawr. Neu wrth gwrs fel wedodd Meleri, mi allwch chi gysylltu ag e-sgol hefyd i ofyn y cwestiynau hynny. Dyna gyd sydd gen i ar bortreadau. Diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad chi. A ie, gobeithio gweld ni chi yn 2023 a 2024. Diolch yn fawr, Meleri. Diolch yn fawr, Dafydd. Arbennig a llawer o bethau yn fanna fydd yn hynod o fuddiol i chi fel myfyrwyr rwan wrth i chi baratoi ar gyfer yr uned adran B na ynde efo'ch papurau iaith. Felly diolch o galon, Dafydd, am y cyflwyniad yna. Gobeithio bod y sesiwn wedi bod yn ddefnyddiol i chi, dwi'n siŵr i bod ti. Dyna ddiwedd yn sesiynau ni ar gyfer TGAU Cymraeg am y tymor hwn. Byddwn ni nôl yn 2023-2024, felly cadwch lygad ar wefan e-ysgol i gael rhagor wybodaeth am hynny, a mae croeso i chi gysylltu fel ddedodd Dafydd os oes gennych chi unrhyw gwestiynau. Felly, diolch yn fawr i chi a phob dymuniad da efo'r arholiadau.